Ma in che c'avranno da dire di me? Si dice di me Si dice di me Si dice che sono come mezza che cammino come un uomo Che so ciò perché mi muovo con un'aria da cartone Che assomiglia alla bevana, che il mio naso è troppo grosso Che le cose che indosso, un'aria da battone Se parlo con Milo, con Gianni o Francesco Mi guardo e mi inganesco con gli occhi di cuo E dicono che c'ho il culo che grasso Ma guarda se passo, se vengo o se vo Si dicono molte cose Se mi credo disonesta perché perdono la testa Quando si fa So che molti che mi guardano quello mia Quando dormito vanno via ma poi pensano al mio E più duro e se sento se sospiro Se blocca, se lo miro, se lo guardo con ardor A proposito, sapete la differenza tra le donne maiale? A proposito, sapete la differenza tra le donne maio